Mga anak, nana si mama, nakoy pasalubong ninyo. Dodong, inyo haning burger o, tagsa mo ni Inday ane. Yehe, thank you ma. Ayan, imo ayan o. Ayan, limpi-limpyo pang kagwang o. Hoy, mukaon ka ni di. Ayan, nakusa mo ka diha. Atik-atik mo ning kagwang o, bisag nakadungog. Hoy, ayan, nakusa mo ka diha. Kaamaw ning bata, oy. Anot bas? Nanayabag na nanot bas way Colgate. Patik-atik gining buang basa na pagkaon. Hoy, Ay, tawag di ka ma? naggang kay kagatik-atik da. Nakoy pandre dala, imuhan eh. Ha, pan? Sure, oy. Unsa nga pan? Pandikoko, imuhan ni pandikoko ni. Pandikoko? Iya, paborito pag ginako. O, kanira imo. Ako na ma? O, imo lagi ni, o. Asa man? O, pandikoko na. Pandikoko na lang imo, kinahurot ng burger. Ay, kaamaw. Asa na ma? Pandikoko nga ni. Yung ka pandikoko. Dili mo lagi na lubi. O si lubi ni, ana bre ko lubi. Anam ko pandikoko. Kana dahil pandikoko man na. Kabuang, abi na kong pandikoko. Lubi man ang kuko nga lubi. Dili kuko sa kamot. Ay, wa mo gumingon ni mo nga pandikoko nga lubi. Akong pasabot ka na, pandikoko, kuko sa kamot. Kabuang, ni ko mukhaon na nun. Nabagay mga yuta-yuta ang kuko.